Lah sekolah ni? Lai lah. Oh, jan di lua jo main kawanan, amak di rumah lah. Amak sakik ni. Iyo dah. Tadi amak lai lah makan, Pak? Alah. Lah, lah. Lah, Mak, pulang lah, Mak. Ya, pulang lah. Mak, pulang lah, Mak, lah. Amak siko lah dulu, Nak. Ibo amak ninggan ayah, Nak. Sampai bilo amak mandeko, Mak? Lah, Mak. Mak. Nah, pulang lah, nah. Ndak ibo amak caliak adiak, caliak adiak dek Mak lah. Iyo, Nak. Mak, makan lah, Mak. Nanti lalu, Nak. Dari pagi amak ado makan lai. Ko sakik lah, Mak. Ya, nah, makan lah, nah. Ko nasi lah, dalam. Cahayo tarang lah mahilang, kini tingga nan hanyo kanangan. Hanyolah hanyo mande kanduang, tampek babagi gamang. Hari baganti musim batuka, mande pun pai untuak salamonyo. Kini tinggalah kami baduo, jo hati nan ibo. Mak. Alah, Nak. Mak ndak lai. Ado no, Mak. Iyo, dialah, Nak, sabanta lai amak makan, Nak. Ado PR, Bar? Lah sudah buek dah. Lah buek. Ayo, lah malam, lalok lah ni. Talambek lah sekolah tu. Situ. Salimuik dalam ni ko dia ambiak tu. Baa dek nangih jo, Mak? Lai ndak sakik badan, Mak? Lai indak, Nak. Amak sehat-sehat ajo nyo, Nak. Syukurlah, Mak. Banyak jo istirahat, Mak. Jan banyak pikia-pikia panjang, yo. Iyo, Nak. Sampai bilo kito tingga siko, Mak? Istilahnyo iko kan rumah bako deh. Iyo. Apak ndak lo ado deh kan. Kok bitu baa, Nak? Iyo, Mak. Oh, kito barosian lah rumah wo, Nak. Jadi, di rumah wo re kito barosian, kok ka di siko kito, kok ka di situ kito, nyo rumah kito juo baa nyo, Nak. Adiak lah makin godang jo tu, ha. Adiak indak baa, Mak. Bilo lai copek pulang sekolah, adiak lah jalan ka rumah wo. Ah, iyo, Nak. Kok baitu nyo, Mak, yo ndak baa juo doh, Mak. Ayo dah lah malam, Mak, ndak istirahat lah, Mak, lai. Lah tangah malam, Mak, ah. Oh, itulah, Nak. Dulu lah, Nak, istirahat dulu. Ah, Amak santa lai lalok. Iyo, Wak. Alun lah ngantuak lah, Mak. Anta lai nak umua mato sekolah, Mak. Iyo, Nak. Oh, biko, jiko ma, Nak, ah. Ko dicaliak umua Amak lah tambah kin balanjuik jo bitu, ah. Jadi, kok saindak-indak Amak bisuak, Nak, eh. Nan adiak ang jan ka disio-sion dak, Nak. Didik inyo ka masojik kok sagalo, yo, Nak, yo. Baa dek ngecek model itu, Mak. Deh, yo. Kito sado ka pai ka situ, yo, Nak. Di ma kito bisuak, Nak. Nan jaleh barimo amak dek anak, yo. Ndak ado doh, Mak. Lalok lah, Mak, lai. Lah malam ni. Iyo, Nak. Awak lalok, Nak. Lah, Mak, amak ka dalam biliak lai, yo, Nak. Ma nak dilalok, Mak? Di lua ajo lah, Mak lalok jo samo-samo, Nak. Ibo awak di adiak ko. Ah, di Mak, siko lah awak samo-samo, yo. Lalok lah, Mak, lai, awak lalok lah, lai. Ah, di Mak iyo. Adiak. Baduo salah kami salimuik, Nak. Mak, Mak, lah subuah, Mak. Sumbayang lah, Mak. Diak, jago lah, Diak. Sumbayang subuah lu. Yo, Mak, dah. Mak. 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 Yo, Mak, Diak. Mak. Mak. Jago, Mak. Mak. Jago, Mak. Mak. Bar. Amak. Yo, Mak, dah. Mak. Kami sarugo, kami pun nan tingga salalu badoa ka Nan Kuaso. Ayah mande pun bajalan sapaningga ayah. Kini denai pangganti ayah jo mande kanduang. Ikolah suratan dari Nan Kuaso. Iyo, sawak dah. Eh, kan ado Oda lah. Sabalah. Kito doaan jo nan elok untuak amak. Pulang. Hari baganti musim batuka, mande pun pai untuak salamonyo. Kini tinggalah kami baduo, jo hati nan ibo. Mande tananglah di sarugo jo ayah kanduang, dulu bakasiah di dunia, kini sarugo kami pun nan tingga. Oh, sepatu Abar lai dalam tas, Dik? Olah, dah lah, masuak dah. Ayah mande pun bajalan sapaningga ayah. Kini denai pangganti ayah jo mande kanduang. Ikolah suratan. Abar, basuah kaki siko lah. Dah basuah kaki. Ka ma, Da? Wah, ka caliak urang karajo. Ah, mangunan batu mungkin. Iyo. Pinta lian tu urang karajo ndak baa. Ah, Da, baok karajo ciek, Da. Ni ka tolok karajo, buat sekolah lu. Lai, Da, pulang-pulang sekolah dapek, Da. Ko paham, ndak baa lah. Ah, di Da bisuak lah pulang sekolah, di awak tu, Da. Yo ndak, Da, sa malanjo adiak, Da. Ado di. Nah, gaek datang nak lah siang tu. Ado, Da. Ado lah. Dah, Da. Caliak urang lah. Ado, Da. Makasih yo, Da. Yo. Ah, kan iyo, Riang, tangkok je ikan urang, Riang, ah. Nampak lah mandi lah, Riang. tu, urang tu tibo tu ah. Onyo lah. Ambo nunggang Dadang tu lah. Tek! Tek! Nyak Marta mandi, Tek! Nyak Isan maambiak buah urang je, Tek, ah. Tak ado ampang Uda dek ang, Tah? Ah, Uda ko jo ambiak batu di batang aia di. Ah, leh. Den ka mintak balanjo. Oh, jan memang batang aia, iyo gadang lobak ko. Yolah, cari dulu. Lah. Ya. Nah, lai dah, siko dapek tu dah. Batu namonyo kenek-kenek mah. Agak godang, Cek. Godang-godang ko yo dah. Ha, ko. Ko kenek-kenek, payah. Main tempat aja lah, yo. Jadi dah. Ya, cari dah, dah, dah. Ha, di dia lo. Tu anu godang-godang tu, dia tu. Ha, di dah. Sakarang ko dah. Ha, yo, godang ko. Ko kenek-kenek. Jadi dah. Dah, dah, cari kafe lu dah. Ini dah, ko, ko banyak kafe. Jadi dah. Deh, di ma Uda lah. Indak lo tingga untuak balanjo lah. Aia godang lah. Tolong! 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 Eh, Diak, ado nampak adiak Da, Diak? Adiak Da dicari Uda Da, di batu. Eh, tu, yo, Da. Eh, ndak piti tu. Iyo, Da. Tu, yo, Da. Nak ka baa, Da. Lah, Diak, Da cari dulu, Diak. Makasih, Diak. Yo. Bar. Abar. Bar. Bar. Abar. Bar. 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 Abar. Bang. Aduh, aduh. nak maambiaknyo. Eh, kawan, ado nampak Akbar, kawan? Akbar? Alun lagi dia, kawan. Rumah Abu Syik, kawan. Ado. Nah, sebelah Abu Syik, ya. Ah, belah, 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 belah. Kama, Da? Kua, pai sobok jangkak tu, ah. Tolong acik, Da. Nah, deh. Pitih den ambiak dek Akbar, Da. Iyo. Iyo. Yalah, cari, Da. Inyo ma? Inyo dalam tu, Da. Ah, tu nanti siko cari jak tangan tu. Ari, Da. Ah, duduak ka siko lah. Ari, Da. Bara kau ambiak? 75, Da. Ah, jan namuah padian paja ka ampek tu mah. Paja tu banyak urang banci di sakolah nyo, Da. Ya, itulah. Tu nyo. Tu nyo. Ha. Eh, banci dang tu. Awe dang lah. Ma pitih den tadi? Pitih a dang? Baru nak tolok dang tu, baru baliak dang tu. Eh, ingat tak? Kok bagak sorang-sorang lah. Nak maju duo belah. Lah, lagu je kah? Yo, gue kali itu mah. Ketek kadang-kadang ni aja mah. Lah, maju lah. Eh, dah. Eh, cilok coklat pisang, ya. Dah, preman. Eh, kurang aja awak ni, tu ni. Dah, awak yang kurang sonang aja paja dah. Dah, itulah, kita curi lah kemai tu. Apalah dah. Oi, Bar, kalua lah. Oi. Kama dah. Aia suak dah. Bar, kalua lah, Bar. Eh, waang dah. Batamu sopan saketek. Madiak dah, dah. Yang lain dalam. Ayo lah, cari dalam. Nah, biasolah, kawan. Bara pitih nan diambiak, eh? 75 lah. Eh, keluarga nak bataratik mah. Eh, biaso je lah ngecek. Abak dia mah. Salah, sagadek dah cari tangan mah. Dah, iyo dah. Haram pula dia. Ya, anu dulu. Dia bom giluk dan. Dia nak nyuruh kerja dah. Dia nak. Lamo dah. Salah. Ko pitih ang nah. Asa ang tahu yo. Den punyo adiak lai den balanjoi. Kama lai? Den pai main dulu dah. Ah, duduak lah siko lu ah. Ah, den pai main ah. Duduak lah lu. Banyak kecil ni. Ciek-ciek parangai ang tu yo. Tu pitih urang lo ang maliang lai. Potang coklat urang. Dan ayam urang lah ang ka maliang. Kan amak bapasan tu dah untuak manjago den. Tu ajo dah lai. Bar, kini kito tingga baduo lai, Diak. Cuman Uda kan nan ka panggantian den jo ayah dek ang lai. Jadi tolonglah parangai tu diubah saketek. Jadi ndak mau tahu lah dah. Bukan amak bapasan tu Uda untuak manjago den kan? Iyo, tapi Nah, nak berarti dah, ancak pai main dulu. Mokak Uda sekarang. Mak, Ayah, maafan wak, Mak. Lah gagal wak mandidik adiak, Mak. Kini wak ndak kuaik lai, Mak. Da. Maaf Da, talambek Da. Eh, cek talambek. Kapalo agak sakik Da. Duduak dulu. Sakik Da. Akhir-akhir kodok nak sakik Da. Iyo, duduak dulu. Iyo Da. Tapi lai tolok kojo Da. Iyo lah. Tapi bisuak libur dulu. Jadi, kalau sakik tu, baa ka kojo kan? Jadi Da. Bisuak siang Da, bawa ka dokter kojo. Jadi Da. Bialah kojo je lah Da. Adi Da. Adi Da. Udah, udah pulang dulu. Iyo Da. Adi Da. Eh, coklat lah banyak lah, Sa. Kok lamo deh kan? Abih lu. Ambiak tenang lu. Tenang lai lu. Ah, iyo leh lanjuik maso tu kan. Kalau dicaliak-caliak, ibo lo awak mancaliak si Iyek. Rasoe indak adil kalau awak jajok ka inyo tu. Baa ka baa, inyo urang nan elok. Udah kan, buang lah. Saketek, eh. Ah, berarti lah siko lu, duit lah. Jadi. Dok. Ah, tu ni dulu, dok, ke sana, dok, ya, lah. Jadi. Dok, tolong cek, Dok. Ado lah. Ko, si Yud sakik ah. Eh, udah. Tahu tak dok nyo? Lai dah, patang lah pernah bubek juo. Oh. Oh, di rumah dah. Ah, baiklah. Ah, yo. Ko pintu ndak kunci ko kan? Ah, ndak, kawan. Siko lah, kan. Dok, duduak lah, Dok. Acok jo sakik mimis engko, Da? Iyo, Dok. Tapi, kapalo sakik, Dok. Kini kok dapek yo, kurangilah karajo saketek, Da. Tu baroncen tu kan. Bak kecek dokter, di rumah sakik utang kanai darah lah. Iyo, Da, makasih, Da. Ko hasil utangnyo. Iyo, Dok. Makasih, Dok, eh. Sama-sama. Kawan, Iyo, oh, minta tolong lo ka kawan, eh. Tolong jan tahu lo Akbar maso awak sakik ko nak, kawan. Eh, ndak amuah pado itu doh, kan. Bia nak tahu diri lo inyo saketek. Da. Cantik Da. Kan lah agiah tadi, nak. Den ka pai main. Tapi lo. Den ka pai main pado maliang den. Kah? Kuan ka sodang Da. Tambah nanti ado ka pai main ah, tapi lah. Ndak ado piti Da, dek. Cek-cek gini dulu. Den ka pai main. Angko dia, sagiko piti Da leh ah. Lah jan buek masalah yo nak. Piti den Da nak ceramah lah. Oh, banyak. Dak, ado piti lah. Lah jan lamo-lamo pulang. Dak, dak. Tu abat Da. Koriak lah saketek. Lai jauah dari pulang ni. Bat! Lah ka malala jo, udang sakik tu nah. Tu pemain tu barang. Mokak yang tenjuang tu lah. Mokak lah. Eh, Bar. Ada. Ko lu. Ko ang titip ka Udang cek deh. Ko gaji Udang ko. Ma. Yang ko. Jan sampai nak agiah lah nak. Ndak, ko nak agiah ko. Ah, ko ancik lai. Tak bali ubek dinyo. Ubek ada. Eh, ndak tahu ang lah. Ada. Udang sakik tadi. Sakik ah. Sakik ah Da. Ndak tahu Udang sakik dah. Inyo sakik ah. Inyo kanker darah. Iyo tu. Iyo, alun ado pulang dari tadi lai. Alun lewat baliak pamain lah. Iyo tu Da agiah piti untuak bali ubek inyo tadi. Makasih pulang sudah. Iyo, ang suliah lah Udang ko. Makasih Da. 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 Woi, Da. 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 Da, jago Da. Da. Jago Da. Da. Bar. Ada? Nah, lu. Ada, ada. Di ma Bar tu kah? Di tampek makan di Yud dah. Nah. Tu baa dek kusam ne muko. Oh, itu mah dah. Taingek doso ka Dek Yud dah. Doso bamasalah ne wak jo Dek Yud dah. Eh, jan model itu je ngecek, Bar. Sadonyo nan tingga ko dunsanak dek Bar mah. Mungkin iko pelajaran untuak Bar. Jadi, mungkin iko yang terbaik untuak Uda. Dua, satu. Tiga, dua, satu. Bang, bang, kena togak mata. Kalau togak mata, awak ambiak kayu, togak kayu. Itulah apa beda. Pi, togak tangan udah mati. Nah, ini lah. Tuh, dia posisi tu. Ada kamera lah, standby. Tiga, dua, satu.